Helo, blwyddyn newydd dda, a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru. Fy fi Carwyn Harris a Iestyn Thomas fel yr arfer. Iestyn, shwt wyt ti, blwyddyn newydd dda? Ie, yeah, shwmae, blwyddyn newydd dda i bawb sydd yn, wel, either gwrando neu gwylio. Ie, yeah. yeah, gwrando neu gwylio. Os mae popeth yn mynd yn iawn, ni ar YouTube wythnos yma. Ond, ond ie, yeah, mae wedi fod dechreuad diddorol i'r blwyddyn yn barod. Ie, yeah, unrhyw un wedi canu'r can i ti? Ti wedi clywed y gan blwyddyn newydd dda i chi? Na. Fi'n nabod y gan, ond na, neb wedi gwneud e blwyddyn yma. Fi'n casau'r gan, os mae rhywun yn canu fe ato fi. Wel, sa i'n gallu, sa gallu gweud be na i wneud. Wedi digwydd, wedi digwydd unwaith, o'n i mewn, o'n i mewn, o'n i yn dy, dy mam-gu a dath rhywun mewn i'r tŷ tair gwaith canu fe pob tro, a oedd oh. stinking hangover 'da fi. A o'n i fel, oh, honestly, fi'n mynd i taflu ti mas o'r drws fan hyn. Gen i nid eleni oedd hwnna, ond, ie, cwpl o flynyddoedd yn ôl. Ie. Beth sy'n rôl dy Dolig a Blwyddyn Newydd? Yeah, good. Wel, oedd tri gêm o rygbi dros y tri penwythnos. Oedd hwnna'n bach yn fwynhau yn y, yn y, yn y Welsh Prem, ond, ond ie, yeah, eitha tawel heblaw yna. Smo, just aros dy, dy teulu, a mynd, mynd i gweld dad a, a teulu arall wedyn, a ie, yeah, just eitha tawel i fod yn onest. Byta llawer rhy gormod o bwyd, ond ie, yeah, you know, relaxing fel maen nhw'n dweud. Ie, yeah, fi, fi, fi'n credu fi'n gallu gweud yr un peth. Fi wedi bod y teulu fi, teulu nghariad i, teulu pobl eraill, mynd, probably. Wedi bod yn brysur i fi. Ond falch i bod nôl at y rygbi fel nes ti sôn. Er oedd dim URC dros penwythnos, o ti'n gweud oedd ti'n gwylio top 14, oedd ti, fe dros penwythnos? Pa gêm nes i wylio? Wel, o'n i, well, o'n i wedi gwylio Montpellier yn erbyn Toulon ar nos Sul. Heb gweld y tîm oedd o gweld fod Dan Biggar ar fainc, so oedd hwnna'n hwnna'n ddim eisiau gweld. A wedyn di Sadwrn ni wedi gweld diwedd y gêm ras yn erbyn Cast ar ôl trafeili o Llandyfri, ar ôl gwylio gêm Llandyfri yn erbyn Pontypridd yn y yn uwch, uwch gynghrair. So, yeah, mae ma fe'n ma fe nice i gweld gemau top 14 ar Viaplay, fod yn onest. Herwydd, smo, mae fe'n cynghrair wych. A fi, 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 fi'n mwynhau e, so, tenfold, a mae ma fe'n, yeah, mae'n just good fun, really. Ie, yeah, mae fe. A hwnna ar Pro D2, lle mae Sam Davies yn torri pethau lan. Fi'n credu bod prif sgorer Pro D2 ar y foment, so chwarae teg iddo fe. Ond mae, mae gymaint o rygbi ni sôn amdano a phethau eraill, so well i ni fynd mewn iddo fe. Ond wnawn ni dechrau 'da rhywbeth sydd yn fwy na rygbi, sef marwolaeth JPR Williams. Fel mae pawb wedi gweud, falle un o'r unig bobl yn y byd sy'n cael ei adnabod fel tri llythyren, JPR, wrth gwrs, marw yn 74 mlwydd oed, cyn gefnwr Pen-y-bont, Cymru Llundain, Llewod a Chymru wrth gwrs. Record 'da fe, fi'n credu 8 o gapiau dros dau tŵr, dau daith y Llewod o'n i'n weud. A byth wedi colli yn erbyn Lloegr. Fi'n credu falle hwnna oedd y record oedd e'n hoffi'r fwya efallai. Be yw dy atgofion falle o wylio clipiau o fe neu pethau sydd wedi cael eu pasio ymlaen i, i di dy hun gan dy deulu? Yeah, just gwylio, just gwylio clipiau o dyddiau, fel heddi a ddo. Mae ma, ma, ma chwaraewyr fel, fel JPR, maen nhw, maen nhw fel, maen nhw'n wych. Fi credu oedd JPR falle un o chwaraewyr falle mwy modern yn yr amser na. Smod, fel fe gallu, smod, yn enwedig yn, yn amddiffyn, pryd mae fe'n just mynd lan at rhywun a just fel bach o shoulder check i rhywun, a wedyn, wel, dyddiau yma, falle bydd e'n wahanol, ond smod, dyddiau ni, oedd e'n smod, play on fel. Ond, ond ie, yeah, chwaraewyr gwych, smod, dros, dros, dros Cymru a Llewod. A fi credu oedd e'n duddeg fuddugoliaeth yn erbyn Lloegr, a, a dim di colli un, wel, mae'r ma record na yn just, it speaks for itself mewn rhyw ffordd, ond, ond ie, yeah, small, gweld clipiau ar-lein, a, a, a just, ni gallu gweld faint mor talent oedd e yn, yn oh, fi'n gofio beth yw period, yn Nod. cyfnod eitha wych i, i rygbi Cymru a, a gyda chwaraewyr mor dda yn y tîm na, fel Gareth Edwards, GPR, small, chwaraewyr fel yna. A mae, mae fe'n un o'r, o'r standouts o'r tîm wych na o'r 70au. Ie, yeah, fi'n credu taro'r hoelen ar y ffen. Pawb yn sôn am pwy sy'n mynd i bod chi'n methu cymharu cyfnodau, a JPR un o'r chwaraewyr falle bydde wedi bod yn iawn yn cyfnod, cyfnod ni heddi, falle hyd yn oed yn rheng ôl lle nath o ware cwbl o weithiau dros Pen y Bont. Um, yeah, ti'n sôn am y tackles yna yn erbyn yr asgellwr o'r Ffrainc, yr enw di fynd nôl mhen i, ond ie, yeah, wel, fi'n cofio oedd um, Llistar fi'n gweud am byti fe'n cael ei fwrw mewn i Rosed a pethau felly, ond Un o, un o bethau mae rhywun cael ei atgofio fwy amdano yw'r gôl adlam, wrth gwrs, uh, nath selio fuddugoliaeth, neu ma, rhannu uh, gêm gyfartal yn y diwedd i, i sicrhau fuddugoliaeth dros y tŵr gyfan um, y daith. A fyd hefyd y 99 galwad, um, oedd e'n rhedeg mewn o bobman yn, yn ymladd da chwaraewyr i gyd o De Affrica. Um, yeah, methu gweud digon amdano fe, wrth gwrs. Yym, os ti'n edrych ar chwaraewyr nawr sydd wedi cymryd gymaint ohoni wrtho fe, ti'n edrych ar rhywun fel Sanjay, ma' ma' fe, ma' pawb wastad yn sôn am pa mor debyg yn ei ffordd ma' fe'n, yym, wel, o'n i'n mynd i gweud ymosod ar y gêm, a fi'n credu dyna'r ffordd oedd y ddau o'n nhw'n chwarae fe, ymosod ar y gêm. Yym, yn yn mwynhau am gwrth ymosod wrth gwrs, ond yn yy taclo'n ffyrnig yn, yn, yn amddiffyn hefyd. Um, yeah, drist iawn i glywed am ei farwolaeth yn 74. Um, ma, ti moyn sôn am newyddion arall sydd wedi bod o gwmpas yn y ddyddiau diweddar hefyd, Iestyn? O, oh, wel, mae wedi bod tipyn o newyddion dy chwaraewyr yn, yn Cymru ar y foment. Um, un yn nhw, Thomas Williams, sydd rwyddo a Caer Loi... Caerloyw? Fi'n credu ti'n gywir am y tro cynta. O! Oh, Caerloyw yw Leicester, Caerloyw Gloucester. Yeah, got that one right. Da iawn. Um, yeah, so mae Thomas Williams di ymuno ar uh, Caerloyw um, ar gyfer y tymor nesaf, wrth gwrs. Um, dros 100 o gemau i, i tîm Caerdydd, chwarae Pontypridd hefyd yn Indigo Prem yn ei dyddiadau cynnar. Um, a, a yes, mae wedi fod yn colled fawr i Caerdydd, ond um, wel, mae wedi bod yn newyddion dros y cwpl o dyddiau diwetha amdano y, y reol dy'r caps a, a pethau fel yna. Mae, a fel mae'r budget yn, yn lleihau ar gyfer y tymor nesaf, so mae'n mynd i fod yn eitha anodd i'r um, i'r pedwar uh, tîm proffesiynol yn Cymru i, i dal ati ar rai chwaraewyr. A fi credu mm. mae, mae chance really dda i Thomas Williams fan hyn i mynd allan i'r Premiership a, a dechrau pob wythnos a'n chwarae rygbi tuag at safon dda er mae um, Caerloyw wedi colli naw gêm yn olynol am y tro cynta fel, fel clwb. Ond um, mae fe'n ma fe um, uh, symud, symudiad uh, eitha dda i, i Thomas i fod yn onest, er fod mae fe, mae fe'n gadael un o'r uh, ranbarthau Cymru, ond mae fe, mae fe dal yn gallu chwarae i, i Gymru oherwydd mae fe, mae fe dros y, y 25 camp, fi'n credu mae fe 53 o gapiau, so mae fe'n, um, yeah, mae, mae Caerdydd wrth gwrs yn, yn colli rhywun, ond mae, mae chance i rhywun fel Ellis, Ellis Bevan sy'n gallu datblygu a falle chwarae mwy tymor nesaf. A mae, mae chance i, i Thomas i wneud yn siŵr fod edrych ar ôl ei, ei deulu ei, a, a pethau fel yna, dy bach mwy o security dy, dy swydd e. Ie, ie, ti'n gwybod, fel, fel ti'n gweud, dim fawr o syndod bod ni'n weld chwaraewyr y gadael. Thomas, ti'n gwybod, mae mae fe'n uh, gael Saesneg yw'r commodity, i fod yn onest. Mae fe'n chwaraewr talentog iawn, mae pawb wedi sôn amdano'r X-Factor sydd wedi da fe, a mae fe wedi wario gymaint o weithio dros Gymru, mae'r brofiad da fe nawr. Um, mae fe'n mynd mewn i tîm sydd ddim yn llwyddiannus ar y foment. Um, Ond mewn safle lle mae angen falle bach fwy o brofiad, mae mewnwyr 'da nhw, rhywun fel Stephen Varney, timod, Cymro i'r Eidal mewn 'na, ond yym ie, ma' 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 Stephen heb yy wel, ma' fe dal yn ifanc wrth gwrs, er bod 'da fe mae eitha cwpl o gapiau dros yr Eidal nawr, mae fe dal yn eitha ifanc yn ei yy yn ei yrfa rygbi, a felly felly mae'n fe'n gallu dysgu oddi wrtho Tomos yym wrth i Tomos tyfu. Yym, y peth arall well i ni sôn amdano, ma' sôn bydd falle Mason Grady yn mynd dros y bont hefyd, timoedd fel Bath sydd wedi bod, wel, Mae ma nhw wedi bod yn uh, trio, trio prynu pawb, mae'n edrych fel, ond uh, ddim wedi llwyddo â pawb mor belled, so gen i weld beth ddeith o hynny, oherwydd bydd yn eitha drist os ni weld Mason Green yn mynd dros y bont yn enwedig, fi'n credu bod fe dal yn llai na 25 o gapiau, felly bydde hwnna'n golled enfawr i Gymru, um, a mae dyfodol hir dymor yn, yn ogystal â um, a byr dymor, felly gobeithio mae rhywbeth yn gallu cael ei sorto mas fyna. Um, mae sôn am gymaint o chwaraewyr arall, mae, mae boes o dreigiau hefyd. E, mae, mae sefyllfa yn un... Mae, mae, mae sôn mynd i fod yn tan wel, dechrau tymor nesaf fi'n siŵr, Iestyn, o bo, pwy sy'n mynd i fynd, pwy sy'n mynd i ddod, pwy sy'n mynd i aros. Um, mae fe ddim yn sefyllfa dda iawn ar gyfer y rhanbarthau, ydy e? Na, mae, mae fe'n anodd. Um, Smon, wel, dim ond blwyddyn yn ôl oedd, oedd rhaid i chi cael 60 gap i uh, mynd allan i chwarae yn, yn Lloegr a Ffrainc. So, um, so, so ie, yeah, dyna di newid yn, yn gloi. Wel, ar ôl, um, well, dim ond blwyddyn yn ôl, ni wedi cael uh, threat o player strikes lawr, uh, lawr yn y fel. So, so, so ie, yeah, ma, ma fe'n, fi'n credu mae tymor yma mynd i fod yn un anodd hefyd. Um, Smod, mae fe'n ma fe anodd i, i bob rhanbarth nawr, a tymor nesaf mae, mae'r budget yn mynd yn llai, a mae, mae, mae chance i mwy o chwaraewyr gadael, yn enwedig chwaraewyr fel Mason Grady, fel, smod, rhywun fel Jack Morgan, Dewi Lake, smod, dwy i, uh, is-gapten Cymru yn y Cwpan y Byd. Um, so, mae, mae fe'n mynd i fod yn anodd. Um, gobeithio mae rhyw gole ar, ar diwedd y, y tunnel yma, herwydd um, mae, mae fe'n ma fe bach yn anodd ar y foment i, wel, dim, dim ysbrydoli, ond um, so, fel ignite rhyw fath o fire yn y pedwar rhanbarth ar y foment. Oherwydd, oherwydd newyddion yma, mae chwaraewyr yn, yn gadael, mae, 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 mae llawer o, o trafodaeth dy chwaraewyr eraill yn gadael, a mae, a mae fe'n mae fe mynd i fod yn anodd i'r rhanbarth, a mae'r mae undeb, so, mae pawb wedi sôn amdano'r undeb dros y cwpl o dyddiau diwetha, a fi credu mae, mae dal amser nhw gallu newid pethau rhyw ffordd. Fi ddim siŵr fel, fi, fi ddim yn... Fi, fi, fi ddim moyn rhoi suggestions, fi'n just in case fi'n anghywir, ond siŵr o fod maen nhw'n gallu gwneud rhywbeth i, i, i newid y, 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 y wel, beth sy'n newid beth sy'n digwydd i fod yn onest, oherwydd os mae mwy o chwaraewyr yn gadael, mae, mae fe'n i fod yn, yn eitha anodd dros y dwy flwyddyn nesaf. Odi, odi, uh, mae hynny'n wir. Um, Wel, mae hwnna'n... Uh, o'n i wedi sôn am y pethau anodd ynglyn â rygbi Cymru, ond well ni joio a sôn am y pethau dda sydd wedi bod um, dros uh, cyfnod dolyg. A rheswm i'n gweud joio, os chi heb gweld y clip, yw bach o Gymraeg gan mewnwr y Gweilch Luke Davies uh, dros penwth, uh, well, yn hyd y penwythnos, dros uh, uh, ar ôl ar ôl blwyddyn newydd yn ymateb ar ôl um, well, rhyw gwrthdaro rhwng fe a Thomas Williams, fe nes ti sôn, um, yng ngêm y Gweilch yn erbyn Caerdydd, dwy ranbarth gorau Cymru mewn mor belled yn amlwg, mae'r mae ddau wedi bod yn uh, gymaint yn well na'r ddwy ranbarth eraill, a be nes di o'r frwydr na ar, uh, uh, wel, Cae y Fagdy nes i glywed yw, um, yw, yw brewery Field yn Cymraeg, ond lawr yn Pen y Bont. Ie, yeah, fi credu fi'n mynd i uh, aros dy pen y bont, fi'n meddwl. Credu Mae'n well. O ie, yeah, brwydr eitha dda rhwng dwy, dwy, dwy top tîm, tîm Cymru a ddyn dda i gweld torf hefyd yn um, Pen y Bont, mo, dros 8,000 o, o bobl yna. A um, smod, llawer o Caerdydd sydd wedi trefili lawr hefyd. So oedd yna'n dda i gweld fel rhyw fath o spectacle fel rhyw ffordd. Um, Ond ie, yeah, hanner cynta, nath, wel, nath y Gweilch sgori yn, yn gloi iawn dy, dy Giles, ond um, y weddill hanner cynta, oedd momentum gyd y Caerdydd. Um, smo, fel nath i sôn dy Thomas Williams, nath e cic o'n really dda yn y hanner cynta, smo, cwpl o grubber kicks di mynd trwy, roedd cwpl o chips i Ben Thomas di mynd trwy, a oedd, um, Fi'n credu mae, mae tacteg na o Caerdydd yn, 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 yn protector uh, asgellu ar, ar, ar llinell wen y touchline. Um, oedd, oedd unig beth nath Owen Williams gallu gwneud hanner cyntaf, jyst cicio fel lawr y canol. A os dyn eisiau anelu at y cornel am 50-22 neu rhywbeth, bydd, Bydd asgellwr neu Cam Winnett 'na. Cam Winnett un arall wedi cael gêm dda, yn enwedig yn hanner cynta. Um, wrth gwrs, mae Owen Lane wedi cymryd ei gais eitha dda. Uh, step tu mewn o, ar ôl Giles sgorio ei hun, a wedyn um, mae Grady yn uh, dal ati o'r, or bel uchel yn bydd i Jack Walsh a mae fe'n neud bach o showboat, showboating skill wedyn mynd uh, yn uh, lawr, lawr y pyst a ie, yeah, ar hanner amser, ni'n meddwl, wel, mae Caerdydd yn edrych yn, yn cyffyrddus, oherwydd smart, yn, yn gêm mae'r tywydd wedi fod yn mor wael, smart, o'n i'n meddwl fod Parc, Parc y Gwyll falle ddim wedi tanio fel maen nhw wedi o'r blaen, yn enwedig yn erbyn Caerdydd. A wedyn yr ail hanner wedyn, nath popeth newid. Oedd Luke Davies wedi dod nôl yn y gêm, rhoi cwpl o kickbox eitha really dda mewn, cwpl o gamgymeriadau gan De Beer yn enwedig yn y 10 munud cynta'r ail hanner. A wedyn mae'r pac y gweilch yn dechrau, dechrau mynd wedyn, yn enwedig yn y sgarmes dy, dy Sam Parry, Dewi Lake yn chwarae fel wythwr. Who had that in their 2024 bingo list? fi ddim, fi ddim. Ond, um, a, a ie, oedd Pac y Gweilch yn, yn gryfa yn yr ail hanner, a oedd um, cwpl o ceisiau wych gan, uh, wel, yr un gan Giles i ennill y gêm yn un dda, herwydd mae fe'n just cico fe past Winnett, fel, fel bach o, fel, ni chwarae pêl drod, ond um, y gais mae'n credu mae pawb di gweld, os chi ddim, wel, ble ydych chi wedi bod dros y, yr wythnos diwetha, herwydd, so, Morgan Moss, bach o bias fan hyn, ond so, dwi wedi mynd ysgol. Ond, um, yeah, so, pigo lan y pêl. A wedyn mae fe'n mynd trwy tri chwaraewyr Caerdydd a, a llithro mewn o, dros, dros y llinell wen a sgori. A oedd yna wedi newid y gêm, fi'n meddwl, herwydd roedd cwpl o chances dy'r Gweilch cyn na. Um, wrth gwrs, nhw wedi cael y, y cais cosb a both ddim wedi mynd i cell cosb, ond um, cwpl o chances nhw ddim wedi cymryd. Y ddyn, dwi'n credu, oedd Caerdydd wedi dwyn y bel, a wedyn un arall, neu oedd Caerdydd jyst rwygo'r bel a, a cico fe i ffwrdd. A wedyn mae Moss jyst yn dod lan yn neud na. So, ie, yeah, mae, mae dal lle i, i wella dy'r Gweilch. Mae, mae dal lle i wella dy'r Caerdydd hefyd. Ond mae, mae fe'n dda i gweld y dwy dîm na yn, yn chwarae eitha positif i fod yn onest, er fod y tywydd yn uh, dweud rhywbeth arall. Ie, yeah, lot, lot o sôn 'di bod am y dywydd, wrth gwrs, mae y darllediad 'di cwpla hanner ffordd trwy ddau hanner, um, problemau 'da tywydd, problemau 'da'r glaw, problemau 'da'r da cae. Um, o'n i'n meddwl, taw gêm wych oedd e, a oedd cais Morgan Morse yn foment enfawr, a fi'n credu bod bod ni falle, ddoe o'n i wedi bod yn edrych am y foment 'na lle mae Morgan Morse yn tanio yng nghrys y Gweilch. O'n i wedi gweld e gymaint o weithiau dros tîm dan ugain Gymru, felly o'n i'n synnu oedd e heb digwydd mor belled gyda gymaint i'w dalent e. Um, a mae fe'n mynd i tyfu gêm wrth gêm, fi'n siŵr, a mae fe yn barod yn dangos fel, ti'n sôn am chwaraewr mor pwysig i'r Gweilch fel Morgan Morris, a dim, um, dim gymaint o golled o, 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 o fe a byddwch chi wedi disgwyl. Um, T'mod, sgarmes symudol dyna yw be mae'r Gweilch yn neud, a wedyn cwpl o foment enfawr, a dyna be mae'r Gweilch angen. T'mod, mae ma, ma, ma tîm mae tîm cryf dyn nhw, wrth gwrs, mae pac cryf dyn nhw, y tîm sy'n mynd i just aros yn y gêm, ond os nhw'n gallu cael moment fel Morgan Morse, foment fel Dan Edwards, yr gic, um, oh, sa'n gwybod shwt i weud e'n Gymraeg, ond yn erbyn y grain, against the grain, um, dyna, dyna yw be, be sy'n gallu torri timoedd e, eraill lawr. A falle mae hwnna yw'r peth arall maen nhw angen ychwanegu. Os maen nhw'n gallu dod â bois hwn fel Dan Edwards a Morgan Morse trwyddo i ddod â pethau yna mewn i'r gêm, byd nhw'n tîm anhygoel ac anodd iawn i'w curo. Wrth gwrs, y fuddugoliaeth yna yn gweld nhw mewn i wyth ucha yr um, URC. Um, dwy fuddugoliaeth wrth gwrs, y, y gêm um, yn erbyn y Scarlets, wnaethon nhw ennill hynny yn hwyr iawn gyda rhyng-gipiad gyda uh, Jack Walsh yn sicrhau'r fuddugoliaeth. Um, be nes di o'r perfformiad, um, perfformiad yna? O'n i'n meddwl, oedd, oedd dau dîm oedd yn eitha agos, ond Scarlets heb cymryd eu cyfleon a Gweilch wedi cymryd eu cyfleon. Ie, yeah, fi'n credu ar dydd arall mae Mae Scarlets yn mynd mewn i'r hanner, dy rhyw 12 pwynt o blaen neu falle mwy. A, smo, all right, mae ma Iwan Lloyd ddim wedi cael, ddim wedi cael ei gêm orau dy'r dyr, uh, gêm cico. Um, ond rhaid rhoi clod i amddiffyn y Gweilch yn y hanner cyntaf yna. Yn wedig tua'r diwedd, pryd nath cic cosb yn uh, pentwr i fyny, ond um, pob clod i nhw i amddiffyn wedyn. A mynd mewn i'r hanner, dim di roi lan pwynt. A wedyn myned mewn i'r ail hanner, maen nhw'n rhoi rhynggypiad i Gareth Davies a mae fe'n sgori. So oedd yna bach yn um, y Gweilch o hen ffasiwn lawr yn uh, Parc y Scarlets, so uh, o'n wneud mor da wedyn ildio cais. Ond um, yn nhw wedi ymateb ddôl yn, yn dda, yn yr un ffordd nes nhw yn erbyn Caerdydd yn Pen y Bont. So, so y cais, cais cynta yna gan... Um, gan... O, fi'n iawn, pwy wedi sgori cais, cais cynta? Um, A fi. O, uh, Morgan Williams wedi sgori'r cais cyntaf o'r, um, o'r snipe, herwydd oedd uh, Elias oh, no. uh, ddim di, um, well, he didn't drift, well, fold around fel maen ma, ma nhw'n dweud. A, smod, oedd yn gêm, gêm agos, wedyn y, y gol adlam gan Owen Williams. A wedyn, smod, Sam Parry'n sgori, Wedyn mae, mae Scarlets yn, yn, yn cico cic osb a mae fe'n 7 pwynt o gêm a mae dyn nhw small, last play, effectively. A mae, mae Walsh yn... Uh, mae fe'n uh, mae fe'n pigo lan y bel oherwydd mae Johnny Williams di wneud pas eitha wael a uh, Walsh yn, um, yn sgori dan y pest a ennill y gêm. So, so ma, o, o safbwynt y Gweilch, mae fe'n ddwy fuddugoliaeth eitha dda. O reit, dim ond un pwynt bonus nhw wedi cael dros y dwy gêm na. Ond mae ma fe'n ma fe dda i weld, a so, gemau derby, pwy yw'r os chi'n cael pwynt bonus, chi jyst moyn... Mae, wel, mae ma rai, rai, rai cefnogwyr, maen nhw moyn jyst ennill 3 ddim a, a symud ymlaen i, i gemau eraill i, i targedu a pwyntiau bonus. So, um, yeah, perfformiad dda gan y Gweilch dros y, dros y, dros y Nadolig. A, um, wel, mae'n nath i sôn, mae, mae dal lle i wella. Ie, yeah, a, a mae nhw'n sefyllfa da, wrth gwrs. Chi'n gweld ambell i dîm sydd, maen nhw uwch ben. Connacht nath de dechrau'r flwyddyn yn anhygoel, nath dechrau'r tymor yn wych. A Munster sydd heb cael um, y dechreuad bydden nhw wedi gobeithio amdano. Um, maen nhw'n degfed. Ond wedyn, ni'n ni edrych lawr y tabl a mae Caerdydd yn deuddegfed, Scarlets 30, a wedyn y Dreigiau yn bymthegfed. Well i ni sôn am y Scarlets oherwydd Um, ar ôl y canlyniad na yn erbyn Rodney Parade, mae'r pwysau'n dechrau pentyrru ar Dwayne Peel yn dyw e. Um, o'n nhw mewn sefyllfa eitha tebyg y llynedd. Um, o'n nhw dau fuddugoliaeth cyn droed y flwyddyn. O'n nhw'n ennill ar, ar lawr yn Rodney Parade ar, ar droed y flwyddyn, a wedyn aethon nhw ar wyth fuddugoliaeth mas o naw. Um, Ond mae fe'n teimlo bach yn wahanol eleni, y rheswm am hynny falle, colledion gytre yn erbyn y Lions, colled gytre yn erbyn Black Lions o Georgia hefyd, a a'r fath o a'r golledion wedi cael bant o gytre, ti'n oedd pedwar golled bas o gytre, um, dyn nhw ar ddechrau'r flwydd, uh, ddechrau'r tymor, dyn ni weid, yn erbyn tîm o Dde Affrica, a Leinster a, a Gweilch 200 o bwyntiau dros y pedwar gêm hynny, nath nhw ildio. Felly, Um, be ti'n meddwl o'r pwysau mae Dwayne Peel o dan? Ydy e'n haeddu bod yn dod ar bwysau neu oedd e'n anlwcus ar y pen, well, dwy penwythnos yn ôl pryd uh, nath nhw golli yn Rodney Parade? Mae fe bach o fel y ddwy mewn rhyw ffordd, s'ma. Mae'r mae canlyniadau ddim wedi fod yna, dy, dy Scarlets. A s'ma, fi'n credu mae bach o, o hynna ar fai, y, ar fai Peel a, a weddill ei staff. Ond mewn rhai adegau, mae, mae, mae Peel ddim gallu... Mae fe ddim yn gallu cael fel bach o, bach o string a, a reoli beth sy'n digwydd ar y cae. So, mm. Smo, yn enwedig yn erbyn y Black Lion, yn nhw'n nhw warthus i hwnt. Yn nhw'n well yn erbyn y Gweilch. Um, ond nhw ddim just, nhw ddim just gallu, well, white line feeder, completely and utterly everywhere, dyn nhw. Mm, dwywaith, um, Conbeer a Tom Rogers, dwywaith yn... A, a, a Gareth Davies yn y hanner cynta, pryd nath nhw wneud y symudiad o'r tap a Mae pawb yn mynd i'r ochr chwith a mae fe'n mynd i'r ochr dde. Smo? O, wrth gwrs, mae, mae mewnwyr mynd i mynd am y gap, wrth gwrs, mae, mae, mae fi ddim, fi ddim rhoi bai ar Gareth Davies, ond falle ar adeg na, so, jyst chwarae fe i'r i'r pac, a falle maen nhw'n mynd trwyddo, oherwydd, smo, wel, nath ni sôn oedd y, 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 y cicio cosb yn pentyrru lan i'r Gweilch yn gyfan gwbl. And, um, a, a wedyn, smo, maen nhw'n chwarae Dreigiau wedyn, Rodney Parade, alright. Y Dreigiau wedi dod mewn i'r gêm na, falle da, eisiau dangos bach mwy ar ôl y gêm yn erbyn Caerdydd. Mm -hmm. A ni'n siŵr ni'n siŵr amdano hynna wedyn. Um, ond, um, ond, ond ie, yeah, mae fe'n... A wed, ond mae so, ma rhywun fel Costello yn ôl. So, ma, ti'n gweld y tîm na, Costello, Fafita, Lousi, McLeod. So, ma, chwaraewyr falle nhw ddim wedi cael cwpl o wythnosau nhw, maen nhw gyd nôl. Wedyn mae Lousi'n dod mas da anaf yn y funud ola. Hwnna un fawr, hefyd wedi chwarae really dda yn erbyn y Gweilch. Do, um, am 60 munud, o, pryd ath o bant o'r car, nath y gêm yeah. newid. A pryd nath Lawsi mynd bant yn erbyn y Gweilch, oedd y gêm wedi di newid yn llwyr, hefyd oedd y Gweilch wedi cael bach o bêl o'r llinell, a gallu rheoli pethau. A wedyn, ti'n colli Lawsi 5 munud cyn cic gosb yn erbyn, uh, cic, cic, cic gyntaf yn erbyn y Dreigiau. Mae'n ma, ma anodd. A mae Fafita ddim yn gallu gwneud popeth ar ben ei hun. A er fod Costello wedi ymateb, wel, dod nôl a chwarae eitha dda, i, i fod yn onest, wedi gwneud cwbl o pethau i'r i'r cefnwyr, yn enwedig y, y ddwy yn y canol. A, ond, wel, mae'r ma straeon o'r gêm na, mynd i fod y, y ciciau nath Costello ddim wedi rhoi drosodd. A, t'mod, pryd chi'n colli gêm gan bwynt, dyna beth sy'n uh, ffeithio chi. Ie, yeah, yn union, ti'n methu cico flaen y pyst, a, a mae ma fe'n mynd i effeithio chi pwy bynnag, a ie, yeah, mae ma, ma pethau'n dechrau pentyrru i fi. Um, y broblemau ar y foment yw'r pac. Um, Mae'r pac ddim yn ennill digon o bêl, a pryd maen nhw yn ennill pêl, mae fe ddim digon o da um, o'r scrum ar-lein, um, a maen nhw'n rhoi gymaint o giciau cosb bant yn, yn enwedig yn y scrum. A felly hynna yw'r ardal sydd yn cosbi'r Scarlets ar y foment. Um, yn enwedig yn y tywydd, fi, fi wastad di teimlo fel mae'r Scarlets di gweithio, yn enwedig yn y 8 mlynedd diwetha, gweud, bod nhw'n well yn yr ail hanner y flwyddyn, pryd mae tywydd yn well, oherwydd mae llai o scrums efallai, mae llai o, llai o gêm gicio, a maen nhw'n gallu rhedeg y bêl fwy lle maen nhw'n lle maen nhw'n alluog iawn. Um, ond ie, yeah, pro problem gyda'r Scarlets. A fi'n gwybod, mae pawb moyn gweld Dwayne Peel yn llwyddiannus. Fi'n cofio fe chwaraewr anhygoel, fi'n siŵr bod Iestyn yn hefyd, a moyn gweld e'n llwyddo. Um, ond ar y foment mae fe'n digon deg i weud bod, bod e dan bwysau, a gyda Taith anodd iawn y penwythnos yma i Clermont, mae'r ma, ma pethau ddim yn mynd yn unrhyw beth yn um, unrhyw haws iddo fe. Um, ond ie, yeah, gobeithio maen nhw'n gallu troi pethau o gwmpas yn, yn fuan a, a ffind y ffordd o cael allan o'r dwll maen nhw ynddo. Um, er hynny, maen nhw uwch ben y dreigiau, um, er i nhw golli y dreigiau, a mae hwnna'n rhannol oherwydd colled enfawr y dreigiau uh, a'r barc ar arfer, fel nes ti sôn, oedd, um, wel, fi'n credu, dim ond y trydydd tîm neu rhywbeth erioed yn, yn hanes y URC sydd wedi colli, um, sydd wedi, well, sydd wedi ildio 700 cais cyn hanner amser oedd y Dreigiau yn erbyn Caerdydd. Um, oedd Caerdydd yn anhygoel, rhaid dweud. Um, o'n nhw'n, oedd James Botham yn wych, Ben Thomas yn anhygoel, Thomas Williams eto, ni'n sôn amdano fe yn wych yn y gêm na, ond ie, um, yeah, oedd, oedd y Dreigiau, oedd, oedd ambell i dacl wedi cael ei fethu yn, wel, anfaddeuol o'n i'n meddwl. Ie, yeah, ddim yn perfformiad dda gan y Dreigiau. Um, a pob clod i Dai Flanagan, nhw wedi gwneud newidiadau. Mm. Drop o Bradley Roberts, Taine Basham. A wedyn maen nhw wedi troi yna rownd a bydd i Scarlets, ond mae'n rhaid ni roi bach o clod i Caerdydd herwydd oedd nhw'n wych y, y dydd na. A, smo, pryd maen nhw'n gallu chwarae fel yna, smo, mae fe'n, mae fe'n, o'n i wedi sôn falle bod ddim llawer o, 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 o fel light dy, dy rygbi Cymru, ond os chi'n gweld tîm oedd fel Caerdydd yn, yn chwarae fel yna, smo, pac y Gweilch yn, yn, yn yn tanio fel, fel gallen nhw. So mae ma fe'n ma fe cyffroes iawn dy, dy dwy tîm na. A mae ma, a'r gemau nesaf yn pwysig iawn i'r Dreigiau, i fod yn onest. Okay. Os, os nhw, os nhw gallu ennill y gem na yn Ewrop, um, bydd falle bach mwy momentum dyn nhw. Um, os maen nhw ddim, wedyn ma, fi ddim siŵr, mae fynd i fod yn rili really anodd yn y chwe glad, y bloc y chwe glad ar diwedd y tymor i, iddyn nhw, herwydd dim Europe, well, falle bod, falle bydd Europe dyn nhw yn y, yn y cwpan her, ond sma, dim ond ennill un gêm o'r pedwar, sma, wedi ar ôl colled fawr i Caerdydd, mae fe'n mae fe'n anodd, ond nhw wedi cymryd uh, chances nhw eitha dda yn erbyn y Scarlets. Aaron Rayner wedi sgori cais o'r ganfed cap e. So oedd hwnna'n dda i weld, ond mae, ma nhw rhaid cario ymlaen dy, dy, dy hyn nawr dros, dros y ddwy gêm nesaf. Ie, yeah, fel nes i sôn, e, er ni wedi sôn llawer amdano'r um, resymau pam nath Scarlets colli'r gêm, nath, nath y Dreigiau ennill y gêm na. Um, Harry Ackerman, oedd fi'n synnu bod ti heb sôn amdano fe yn y tro cyntaf yn, yn dechrau yn y URC, bach yn ifanc, ti wedi gweld llawer o yn ware dros Casnewydd. Ti'n ti fan mawr ohono fe a'i ddatblygiad yn fel canolor mewnol yn rhan fwyaf, yn dyw e? Ie, yeah, fi credu mae fe, ma fe dy talent, mae fe'n ma fe, ma fe dyn ifanc, ond mae fe'n dyn fawr hefyd, a mae hwnna'n helpu. Um, A ie, mae fe'n dda i weld chwaraewyr fel Ackermann. Ni wedi gweld y, y pob ranbarth rhoi cyfleon i chwaraewyr ifanc, smo, fel Ackermann, fel Alex Mann dy Caerdydd, fel Morgan Moss dy'r Gweilch, fel Harry Deaves dy'r Gweilch. So, mo, alright, falle mwy, mwy dy'r Gweilch, herwydd mae dyn nhw llawer o anafiadau yn y rengol, fel, fel nath ni sôn dy Dewi Lech chwarae fel wyth, ond, um, ond ie, yeah, mae, mae chwaraewyr ifanc yn, yn mynd i cael cyfle, a fi credu mae fe Mae fe, ma fe'n definite uh, positif i, i Rygbi Cymru a un arall dyn ni fel Ackerman. Ie, yeah, fi'n sicr. A, wel, chwarae teg i'r Dreigiau, wnaethon nhw cael y fuddugoliaeth na ar ôl troi pethau o gwmpas, wneud sawl newid um, ar ôl um, yeah, golled enfawr ar barc yr arfer. Um, penwythnos ma, mae Ewrop nôl, uh, fel nes di awgrymu fyna. Mae, mae llawer o gemau, gemau anodd, fel nes ni sôn, Scarlets mas yn Clermont, fi credu mae fe'n digon teg i ni weud bod, bod hwnna'n mynd i bod yn falle dasg rhy anodd i'r Scarlets, fi'n credu, mas yn Ffrainc. Ond y, y tri arall, fi'n credu bod buddugoliaethau'n wel, ddim yn sicr wrth gwrs, ddim yn sicr o, o bell ffordd, ond mae'n siawns go dda, yn enwedig y Gweilch falle galle uh, gytre yn erbyn Perpignan, um, sydd â chwaraewyr fel un o'r Tuilangis o ti'n sôn amdano cyn, cyn i ni ddechrau'r pod, a Tommaso Allan, um, wrth gwrs, um, faswr yr Eidal. Ie, yeah, mae ma fe'n mynd i fod yn ddiddorol i gweld pa tîm y Perpignan mynd i dod lan 'da. Ni wedi sôn da hyn pryd nath Gweilch chwarae Montpellier yeah. yn, yn, yn mis Rhagfyr, so ni ddim yn siŵr pa tîm y tîm oedd o Ffrainc mynd i, mynd i dod lan 'da, ond fi credu, fi credu mae tîm Montpellier well na tîm Perpignan, y tîm cynta. Wrth gwrs, os chi'n edrych ar y tabl yn y top 14, mae Montpellier lawr y gwylod, ond fi credu maen nhw wedi pigo lan yn cwbl o fuddugoliaethau nawr, so felly mae fy mwy agos. A mae, mae, mae Perpignan um, un lle uwch ben y, um, y, y play-off na, 13th place play-off yn y top 14. Um, so, mae fe'n mynd i fod yn ddiddorol i gweld, herwydd, um, wel, ni ddim siŵr pa tîm yn mynd i troi lan de, yn gynta. Um, mae, mae Perpignan wedi colli dwy gêm yn y cwpan uh, cwpan her, maen nhw'n gwylod o'r grŵp, ond nhw wedi buddio un ar y pythnos. So, um, mae'n fynd i fod yn un, un diddorol i gweld. Um, gobeithio mae, mae cwpl o chwaraewyr yn ôl i'r Gweilch. Um, rhywun fe, mae, oedd Toby Booth dweud falle bydd Kevin Williams yn ôl dyn nhw. So mae hwnna'n boost eitha dda i nhw. Ond, um, wel, gobeithio mae, mae Kieran Williams ddim yn rhedeg i'r uh, boi Tuilagi na. Hefyd, uh, wel, bydd yn diddorol i gweld anyway. Ie, yeah, um, fel nes i sôn, mae Perpignan wedi ennill tair o'i tair diwetha um, yn y top 14, ond cyn hynny dwy golled yn y cwpan her, falle mae hynny'n awgrymu eu uh, bwriadau nhw dros y tymor, uh, be sy'n fwy pwysig i nhw, falle aros yw yn y top 14. Um, yeah, a wedyn y gemau eraill, uh, yn, uh, gem, gem arall, dyn ni weid, o tîm y Cymru yn y Cwpan Her, mae Dreigiau yn teithio i Zebre. Mae hwnna'n gêm diddorol iawn, yn dyw e, oherwydd lle mae'r ddau yn y tabl, mae'r Zebre yn well na oedden nhw llynedd, mae hwnna'n amlwg, ni gyd wedi gweld e mor belled, ond dal, dim ond cwpl o bwyntiau sydd rhwngddo nhw a um, y Dreigiau yn y, y URC. Um, fi'n credu bod, ie, yeah, dwy bwynt yn unig, y Zebra dy un buddugoliaeth, Dreigiau dy dwy. Sut ti'n gweld y gêm yma'n fynd gyda Dreigiau'n teithio i Zebra? Fi'n credu mae'n fod yn gêm gyffroes i fod yn onest. Mod, os, os mae Dreigiau gallu, gallu cael bach o mantes lan yn y pac, falle bydd yna'n helpu. Um, hefyd, ma, ni gyd yn gwybod Zebra nawr, maen nhw'n gallu chwarae o bob man, a maen nhw'n gyffroes iawn i, i gwylio. Ond os, os maen nhw, os maen nhw'n gallu ennill bach o mantes lan yn y pac, um, felly mae, mae chance dda dyn nhw. Ond um, mae fe'n diddorol i os mae Flanagan mynd i roi chance arall i Basham a Bradley Roberts. Os mae fel, fel nath i sôn, o'n nhw ddim wedi chwarae yn erbyn y Scarlets, so falle maen nhw'n dod nôl i gym yn erbyn Zebra. Fi ddim yn siŵr, ond um, ond ie, yeah, mae fe, ma chance dda. Fi credu mae'n fod yn, fi credu falle un o'r gemau o'r penwythnos. One of those unsung hero type games. And um, pryd mae, pryd mae dwy dîm yn just chwarae a, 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 a just taflu'r bel o gwmpas. A, wel, nawr fi wedi dweud na, mae fe'n ma fe gorffen Zebra 3, Dreiged ddim, ond, um, ond, ond na, fi credu mae'n fod yn, yn gêm eitha cyffroes. Mae ma chwaraewyr talentog, chwaraewyr ifanc dy Zebra, mae, ma chwaraewyr smod, talentog a ifanc dy'r Dreiged hefyd, fel nath i sôn dy, dy Ackerman. So, um, yeah, edrych, edrych ymlaen, edrych ymlaen i, i gweld beth sy'n mynd i digwydd o'r gêm na. Fi fi'n credu mae rhaid iddo bigo yr un tîm, neu tîm tebyg, oherwydd nhw, fel wnaeth um, Dai Flanagan gweud ar ôl y gêm, nhw sydd nawr wedi dangos uh, bod nhw'n haeddu'r crys. Bois fel James Benjamin dath mewn fel bachwr yn lle Bradley Roberts, bois fel Harry Ackerman, um, uh, bois eraill. Mae Maen nhw'n haeddu crys 'na, fi'n credu dylen nhw cadw fe am, o fewn rheswm, falle gawn ni weld rhywun fel Rio Dyer yn dod nôl, ni'n gyd yn gwybod pa mor alluog yw, ydy fe, mae wedi ennill llawer o bwyntiau i'r a gemau i'r Dreigiau yn, yn y blynyddoedd diweddar. So, um, yeah, ond Gewn ni weld. Um, fi, fi'n mynd i weud bod Zebra falle yn mynd i ennill hynny, ond ddim gan llawer. Fi'n credu bydd yn gêm agos, a fel ti'n sôn, gallu fe fod yn gêm um, yeah, hwylus iawn i wylio. Gêm arall sy'n mynd i fod yn hwylus yn sicr. Fi'n fi, fi mynd i weud bod e'n mynd i fod yn dda, a, a dim ots 'da fi. Caerdydd yn erbyn Harlequins, mae hwnna'n mynd i fod yn gêm a hanner. Mae'r ddau dîm yn lico taflu'r bêl o gwmpas, ni gyd yn gwybod, mae rhyw bachgen o'r enw Marcus Smith yn ware fel maswr i Harlequins. Um, uh, yn anffodus, sa'n credu bod Jared Evans mynd i fod yn holliach i, i, i ware yn y gêm, ond Dylan Lewis yn dod nôl i'r barc yr arfer. Be, be ti'n meddwl o hynny? Ti'n meddwl, um, y, y, y sialens sydd da Caerdydd yn gyntaf, a chwaraewyr yn dod nôl fel Dylan Lewis? O, fi wir yn gobeithio mae gêm yn edrych yn, yn, yn gorffen chwech, chwech, uh, chwech yr un nawr. Dweud na. Oh. Os, os yna'n yr unig beth sy'n digwydd dros y penwythnos, bydd yn uh, hapus dros ben. Ond uh, na, fel ti wedi sôn, fi credu mae fe'n mynd i fod yn, yn gêm gyffroes, fel y gêm yn erbyn Caerfaddon. Two out of two. Mm. Uh, tîm oedd uh, o Saesneg nawr. Wff, fi ar dan. Um, um, ond ie, yeah, so Dylan Lewis mynd nôl i chwarae yn erbyn ein glwb. Byddai'n bydde eitha diddorol os oedd, os oedd Jared Evans yn gallu chwarae, os oedd e'n, os oedd e, e'n chwarae'n deg, bydde hwnna'n bach o fel pantomime season lawr yn uh, Parc yr Arfe, fi'n meddwl. Um, Dwi am gweud bod e ddim pob tro, ynddo fe? Na, wel, bydde ddim pob tro, ond um, smo, bydde, bydde, you know, bit of extra spice, a bit of needle fel maen nhw'n dweud, ond, um, ond ie, yeah, fi'n credu mae'n smo, Marcus Smith yn chwaraewyr cyffroes am y, so, fi, fi siŵr bydd, bydd Caerdydd yn, yn, yn lan at y gêm ond yr un peth fel nas dwi dy pryd nath Finn Russell a co dod lawr fis yn ôl. So, um, so yeah, fi, fi ddim siŵr fel mi'n hyn mynd i mynd. Fi'n credu, o'n i'n meddwl falle bydd Caerfaddon yn ennill gan mwy pryd nath nhw dod lawr i Parc yr Arfe. A nawr fod y gêm na di ennill, y gêm na mor agos, falle bydd mwy... Fi'n credu mae, mae chance really dda da Caerdydd i ennill y gêm ma. Um, a gobeithio fi ddim di rhoi jinx arnyn nhw nawr, herwydd maen nhw yn tîm dda, maen nhw yn tîm gyffroes. So, um, yeah, dwy dîm sy'n hoff iawn o, o taflu bêl o gwmpas, a yeah, mae'n fod yn gêm cyffroes. Ie, yeah, fi wastad yn meddwl taw hwn yw'r un sydd â fwy o gyfle i, i Gaerdydd i ennill. Fi'n credu bod y match-up sy'n edrych ar y chwaraewyr o'r ddwy dîm, a fi'n credu bod bod e, um, bod y games i siwtio Caerdydd. Um, a a mae pac dda da Harlequins, ond nid pac enfawr, sy'n credu, a mae ddim pac sy'n mynd i um, gwthio Caerdydd o gwmpas y ca gymaint, falle, yn enwedig yn yr ail hanner fe nath uh, uh, Caerfaddon. Um, of course, yes, mae Marcus Smith, mae fe'n dalentog ac yn y blaen ac yn y blaen. A, a, a pawb mynd i sôn amdani hynny dros y blynyddoedd nesaf, ond um, fi, fi'n mynd i fynd am fuddugoliaeth i Gaerdydd. A, a, a fi'n credu bydd Caerdydd yn ennill y gêm na, oherwydd Mae ma, ma, ma rhywbeth yn tyfu yng Nghaerdydd, a er nath nhw golli yn erbyn y Gweilch, a fi'n siŵr bod ni'n hynny brifo, oedd hwnna'n amodau oedd yn gweithio o blaid y Gweilch, ti'n y tywydd, y cae, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Os maen nhw'n gallu cael gêm sy'n lle mae'r bêl yn cael ei lledu o gwmpas, bydd hwnna'n, ie, yeah, mae hwnna'n gêm mae Harlequins moyn chwarae, ond mae hwnna'n gêm mae Caerdydd moyn chwarae hefyd. A ie, yeah, fi'n mynd i roi fy, well, popeth ar y llinell a gweud bod Caerdydd yn mynd i ennill gan ryw 5 pwynt a, a cael y fuddugoliaeth cyntaf yn, yn, yn y cwpan uh, eleni, oherwydd Ie, pam lai, ife? Er bod Harlequins, maen nhw'n hedfan, maen nhw'n ail yn y gynghrair yn Lloegr, a gaethon nhw fuddugoliaeth dros, uh, o'n i'n gwylio, dwi, um, pwy nhw, o, Gloucester, maen nhw'n ware, Caerloyw, um, uh, cwpl o ddyddiau yn ôl, a O'n nhw'n edrych yn dda, i fod yn onest, oedd y, oedd y sgôr yn, um, yn edrych yn well i Gaerloyw nag oedd e. Um, fi'n credu bod, bod yn tîm bod, bod Caerdydd yn gallu ennill yn erbyn. Be amdano ti, Iestyn, ti'n cytuno neu ti'n credu taw uh, bydd gormod ar Harlequins? Um, o, oh, gona, na, na i ymuno ty ti. Uh, Caerdydd i ennill gan dri. Um, fi credu, sma, ar ôl, ar ôl y perfformiadau gêm, gêm, dros y gêm, gêmau diwetha, sma, bydd i Stormers, oce, okay, Toulouse, mae Toulouse yn Toulouse, sma, fi, fi ddim yn cymryd llawer o'r gêm na. Caerfaddon nhw bron di ennill. Gweith dylen nhw di ennill, i fod yn onest, ar ôl hanner cynta. Mm. Ond nath Gweilch ymateb nôl a ennill y gêm. So, so mae momentum dyn nhw, er falle mae'r canlyniadau ddim na. A, a fi credu mae, mae, mae Caerdydd mynd i ennill, a fydd um, llawer o cyffro dy, dy pawb sydd lawr y Parc Arfen nos Sadwrn. Ie, yeah, a beth am y gemau eraill? Gweilch yn erbyn Perpignan, Zebre yn erbyn Dreigiau. Ni, ni bron wedi gweud bod Clermont yn sicr o fuddugoliaeth yn erbyn Scarlets. Ie, yeah, er falle mae, mae Clermont ddim yn ddim yn, ddim yn, they're not all cylinders uh, uh, go yn y, yn y top 14. Maen nhw lawr yn saithfed. Fi credu nhw wedi cael gêm gyfartal yn y, yn y rownd diwetha yn erbyn Stad. So oedd Super Group predictions fi mas o'r ffenest yn syth ar ôl y gêm gyfartal. Pwy sydd yn rhoi gêm gyfartal ar y Super Group? Fi ddim. Ond, um, yeah, fi credu mae'n fod yn, yn her anodd i, i Scarlets. A fi credu, oh, falle 15 bwynt i dy ennill dy, dy Clermont. Fi credu mae fe ddim wedi fod yn, yn, yn ffôl iawn, ond fi'n credu mae wedi fod yn buddugoliaeth dda i Clermont, fi'n fi meddwl. Um, Dreigiau yn erbyn Zebra, mae hwnna'n ma anodd. Um, yeah, ydy. Ie, yeah, so, dy'r gwych, di gallu rhoi amcan, herwydd er fod falle bach o banana skin na, dy chwarae falle tîm di brofiad dy, dy Perpignan. Os mae, os mae Gwych yn troi lan, dy troi lan dy tîm sydd wedi chwarae dros y cwpl o wythnos diwetha, gobeithio bydd nhw'n ffain. So fi'n meddwl Gwych gan chwech, a wedyn, ww. Os oedd y gêm ar, ar faes Rodney Parade, byddwn i'n dweud dreigiau. Um, ond mae fe ddim. So, Ww. Dreigiau gan dwy bwynt. Fi'n credu mae'n mynd i fod yn agos na yna. So, um, yeah, falle un cic o, o cornel, falle sydd yn mynd o'r ffôl, a mae'n mynd fod y gwahaniaeth. Uh, fi'n mynd Zebre gan uh, chwech a mm. gan 30. So, ie, yeah, bach wahanol. Ond fi'n credu, fi, fi, dyle, fi'n credu, fi'n credu mae, mae Perpignan yn mynd i ware ail dîm, a mae ffocws nhw ar I'r uh, Toc-a-Tots, felly fi'n dyle'r Gweilch ennill hwnna fi'n credu. Um, cyn i ni sôn am yr Indigo Prem, well i ni sôn am gwpan y Celtedd, rhwng tîmoedd menywod Cymru, uh, o'n i bron i gweld Lloegr, na, ddim Lloegr wrth gwrs, Celtedd yw e, Cym, uh, tîmoedd Cymru, yr Alban a Iwerddon. Um, mae wedi dechrau, mae pythefnos wedi bod, Gwalia Lightning yw un tîm, Brithyll Thunder yw'r llall o Gymru. Gwalia 'di ennill y ddwy gêm. Y gêm cynta yn erbyn Brithyll wnaethon nhw ennill ugain bwynt i bump, a wnaethon nhw ennill yr ail gêm yn erbyn... Glasgow. Glasgow. O'n i'n trio cofio os Glasgow neu Edinburgh wnaethon nhw curo. Glasgow wnaethon nhw curo. Um, wnaethon nhw cryn dipyn o geisiau, chwech o geisiau yn y gêm hynny i ennill hynny. Felly, Maen nhw'n hedfan ar y foment, ond yn gwrthwyneb, Brython Thunder, maen nhw'n ffindio fe'n eitha anodd. Maen nhw heb fuddugoliaeth mor belled, wrth gwrs colli'r gêm cynta 20.5 ac yr ail hefyd gan yr un sgôr. Um, beth yw'r sefyllfa ti'n credu um, ar y foment oherwydd uh, mae fe bach o syndod yn dyw e, oherwydd oedd pawb yn disgwyl bydde Brython Thunder tîm cryfa oherwydd chwaraewyr fe, profiadol fel Alec Callender, Sioned Harries, um, oh, gymaint o chwaraewyr lleill, Meg Webb yn y canol ac yn y blaen ac yn y blaen, ond Gwely Lightning dau sêr ifanc sydd wedi serennu mor belled, uh, bach o syndod i bawb, yn dyw e? Ie, odi, s'mo, yn yn anffodus fi ddim wedi gweld y, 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 y ddwy gêm gyntaf yn anffodus, ond um, ond ie, ni, ni gweld y tîmoedd, ni'n meddwl, o, mae ma, ma Thunder falle dy tîm cryfa, falle nhw wedi ennill, wedyn ni'n gweld y canlyniad, gweld fod Gwale di ennill y gêm, ni'n meddwl, o, hwnna'n un diddorol, a wedyn mae Gwale di ymateb nôl dy fuddugoliaeth cyntaf, ennill yr ail un hefyd. So, um, ie, yeah, mae fe'n ma fe diddorol i gweld, er fod chwaraewyr fel wnaeth di sôn, T'mo, Alex Callender, Sioned Harris, dy, dy Brifo Thunders, ma, fi credu maen nhw yn ffeindio fe'n anodd, ond fi ddim credu mae, all right, mae fe'n dda i, i ennill gemau, ond falle bydd uh, canlyniadau falle ddim yn fel top priority fel rhyw ffordd, so mae, mae, mae cystadleuaeth yma yn just datblygu chwaraewyr i cael mwy o, mwy o gemau cyn mynd i'r tîm, tîm menywod cenedlaethol Cymru. So, t'mo, fe, ni gallu dweud fod, well, all right, mae, mae tîm profiadol, profiadol yma, felly eisiau chwarae gwella, ond t'mo, mae, mae chance i rai chwaraewyr adeiladu bach o ffitrwydd gyda chwech gwlad, mae chance i rai chwaraewyr falle rhoi knock ar drws Johan Cunningham a dweud, t'mo, fi yma, a fi, fi gallu chwarae yn y, yn y chwe gwlad. Ie, yn sicr. Yn Mae ma chwaraewyr sy'n chwarae yn y gynghrair Lloegr ar y foment, maen nhw ddim yn cael, cael llawer o gem, gemau, um, os, neu llawer o funudau ar y foment, oherwydd wahanol sefyllfaoedd, rhai unigolion ddim yn cael eu dewis am, am roi resymau, ac yn y blaen, ond, ond mae'n cyfle nawr i rhai o'r chwaraewyr hynny, fel Meg Webb, i ddangos be maen nhw'n gallu wneud um, wrth warae yng Nghymru, ond hefyd, chwaraewyr fel Katherine Richards sydd wedi serennu. Mae, mae t'mod, dwy gais yn y gêm cyntaf yn erbyn Brython Thunder i Gwalia a chais arall yn erbyn Glasgow dros penwythnos. Mae hi wedi bod yn wych. Um, Nel Metcalf, mae, mae hi wedi dangos ei hallu hi yn ddiweddar, wrth gwrs, ifanc iawn, um, gath hi gap cyntaf blwyddyn diwetha, a mae hi wedi serennu, mae hi wedi bod yn wych i Gwalia Lightning yn symud nhw o gwmpas y ca, um, a dangos ei allu hi, a t'mo, mae ma 'na safleoedd lan ar gyfer chwaraewyr. Sdim, uh, t'mo, Jasmine Joyce, mae, ma hi'n edrych ar um, uh, wel, yr gemau Olympaidd eleni, hwnna yw ffocws hi, felly yr un peth 'da Kayleigh Powell. Felly mae dwy safle yn y tri ôl lan i pwy bynnag sy'n moyn nhw bron a bod. Um, wedyn ti'n edrych ar safleoedd eraill, mae maswr, mae fe dal lan. Pwy yw'r maswr gorau Cymru? Lleucu George, um, uh, Robin Wilkins neu falle rhywun fel Metcalf sydd wedi bod yn chwarae'n dda fel cefnwr neu fel deg. Neve Terry hefyd wedi bod yn chwarae fel deg yn ddiweddar. Um, a, a, a hefyd, Mae'r ma sefyllfa yma lle ni jyst 'di dod mas o gwpan y byd, nid y llynedd ond y blwyddyn cynt, a wedyn mynd nôl at, am y WXV. Falle nawr yw'r amser i gweld cwpl o chwaraewyr ifanc yn dod trwyddo ar gyfer y cwpan y byd nesaf neu'r twrnament mawr nesaf. Um, a fi'n credu bod hwnna'n berffaith ar gyfer nhw. Um, Ti'n gweld y Lightning penwythnos yma, maen nhw'n teithio, uh, sorry, maen nhw, um, yeah, maen nhw'n teithio i Clovers yn Iwerddon lawr y Musgrave Park am le i ware. Ti'n mae hwnna'n fraint i gymaint o chwaraewyr yma. Dyn ni wedi hynny, sawl gwaith maen nhw wedi chwarae yn Musgrave Park o'r blaen, felly ddim llawer os, os nad o gwbl. Um, a mae Brython Thunder y gytre yn erbyn Caeredin yn Parc y Scarlets. Um, Twa, i Gwalia Lightning, byd nhw'n gobeithio o ennill y tournament nawr. Um, yeah. Mae dwy allan o ddwy, um, maen nhw mynd mewn i rownd 3, dy, dy tair gêm ar ôl, os maen nhw'n gallu ennill dwy fwy, falle bod nhw yn yr rowndiau cynderfynol, a mewn sefyllfa lle maen nhw'n gallu ennill y tournament. Brython Thunder, maen nhw angen troi pethau ar gwmpas um, yn, yn fuan, oherwydd mae, mae fe'n mynd i fod yn anodd hyn os maen nhw ddim. Ond uh, gobeithio maen nhw'n gallu cael uh, crowd fawr a buddugoliaeth lawr yn Parc y Scarlets ar y dydd Sul. Mae'r mae gêm na yn dechrau am hanner awr wedi un ar ddydd Sul yn, yn Parc y Scarlets. Ie. Yeah. Ie, yeah, mae, ma, fi'n credu rhywun fel uh, Nel Metcalf, fel DSC sôn, so mae ma chwaraewyr fel, fel Jasmine Joyce, mae, mae hi ddim yn mynd i fod rownd am, am byth. So mae ma fe'n dda i weld chwaraewyr ifanc yn dod mewn, all right, ni wedi gweld Metcalf mwy yn, yn WXV dy, dy Cymru, ond mae'n ma dda, nawr mae, mae chance dda arnyn nhw i chwarae mwy o gemau dros y flwyddyn, os maen nhw ddim yn chwarae yn y, yn y ni'n gofyn nhw, dwi'n Premiership nawr. Um, oedd oedd e'n Premier 15s, ond mae'n i newid nawr. Um, a, yeah. Ond ie, yeah, so mae ma, ma chance dda i nhw i chwarae mwy o gemau yn y, yn y, y Celtic Challenge, a, a ie, yeah, mae ma, ma, ma fel springboard fel rhyw ffordd o, o'r, or gêm clwb i, i gêm rhyngwladol. Ie, yeah, yn sicr. Um, gobeithio bod Brython Thunder gallu cael mynd bach o, um, o, o beth, o weld tîmoedd fel... Uh, mae hwn yn link terrible. O'n i'n mynd i weud bod gallu cymryd bach o, bach o obeth o gweld Castell Nedd yn rhoi pethau o gwmpas yn yr Indigo Prem. O, o, yna link. O, wel, hmm. The, all the components were there, but the execution on, falle. Um, os, os ydyn nhw'n chwarae Celtic Challenge am uh, fi credu 12 gêm nath Castell Nedd colli, bydd hwnna'n dwy flwyddyn. So, um, yeah, fi, fi ddim credu mae'n na the, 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 the appropriate way to go for it, ond... Um, Na, anyway. Ond, ond mae ma Castell Nedd nôl. Yeah, Oedd y syniad 'na, anyway, a be be fi'n trial gweud yw bod Castell Nedd yn yr Indigo Prem wedi troi pethau o gwmpas yn ddiweddar. Maen nhw'n ennill, ife dwy gêm yn olynol maen nhw 'di ennill nawr? Ie, dwy gêm yn olynol yn erbyn Aberafan yn y, y gêm fawr ar, um, ar Boxing Day. Roedd dros 4,000 o bobl yna ar yn ôl. Edrych, uh, o'n i'n meddwl oedd, oedd rhywun jyst i wneud bach o edit o'r Photoshop a, a rhoi bach o lliw, ond oedd yn, um, oedd yn uh, llun go iawn. A wedyn, ar ôl ennill yn erbyn Aberafan, nath um, Merthyr trefydd i lawr i nol uh, y wythnos diwetha. A nath um, Castell Nedd ennill. So, um, yeah, ddwy buddugoliaeth really dda yna. Wrth gwrs, mae Merthyr wedi cael bach o drwbl uh, yr hun, mae, mae Roland Phillips wedi gadael ar ôl um, ar ôl colled yn erbyn uh, Glynebw cwpl o wythnosau nôl, ond um, so, er falle bach o broblemau, broblemau yna, mae, mae fe'n dal, dal dau fuddugoliaeth enfawr i, i Castell Nedd a gobeithio, mae, mae bach momentum dyn nawr, herwydd, so, fi'n credu y cwpl o cefnogwyr yn dweud, o, os maen nhw'n cael un fuddugoliaeth, bydd, bydd mwy yn dod. A, um, wel, bach o link i Ysgol Ystalyfera fan hyn, ond uh, Ryan Evans, uh, captain Castell mae fe'n um, un o'r athrawon uh, addysg orthorol a mae fe'n um, un o'r um, coaches dy'r uh, tîm Academy Ystalyfera i fod yn onest. So, uh, yeah, mae'n link arall i chi. Fi methu synnu ti wedi ffindo ffordd, ond ti'n ffindo ffordd pryd bynnag. Wel, o'n i'n meddwl wneud e'n dan y Sioned Harris yn gynharach, a hi, fi credu mae dal na rhyw ffordd, hefyd mae, mae campus arall di agor dros Lyfer yn Talbot, uh, Ysgol Bro Dir. Ond uh, o'n i'n meddwl fod y, y link dy Ryan Evans yn saff, herwydd mae fe'n um, mae fe'n neud llawer o coach o'na dy'r um, dy'r tîm Ysgol Ystalyfera. Fi angen ffindo ffordd i gael Glan Taf mewn. Um, be o'n i'n mynd i weud yw, byddech chi wedi disgwyl falle ar ôl dwy fuddugoliaeth, bydde Castell Nedd oddi ar waelod y tabl, ond na, maen nhw dal na, oherwydd nath Caerfyrddin ennill ym Mhen y Bont, um, fuddugoliaeth wych i, i Gaerfyrddin, o feddwl bod Pen y Bont yn chwarae rygbi eitha dda yn ddiweddar, um, ond ie, yeah, maen nhw nawr wedi ennill dwy gêm fel Castell Nedd. Um, a mae'r tabl yn dechrau cyfyngu yn dyw e, oherwydd o'n i'n sôn ar ddechrau'r flwyddyn pwy bydde yn y chwech ucha, uh, wel, pedwar ucha, sori, oedd rhyw chwech tîm ni'n sôn amdano, a cyn wnaethon ni ddechrau recordio'r pod yma, wnaethon ni fynd trwyddo fe, a ni'n meddwl bod rhyw wyth tîm nawr, neu wyth neu naw dîm yn gallu bod yn y pedwar ucha, ond on, Ond ma' 'na gwpl o dimoedd 'na'n edrych yn eitha sicr yn dyw e? Falle Llanymddyfri, ti'n meddwl, yw un o nhw. Nathon nhw gael fuddugoliaeth o bwynt yn erbyn Pontypridd. Shwd oedd y gêm 'na um, ar y penwythnos? Uh, Wel, eitha dda i, i fod yn onest. Oedd, um, wel, oedd match day program na. Mae hwnna'n um, rarity dyddiau yma. So, oedd, um, uh, yeah, so hwnna'n dda i weld. Ond, um, yeah, Llan, Llanymddyfri wedi dod allan o'r blocs yn gyflym iawn. Sgori cais gan y, gan y prop Jamie Hughes, a wedyn nath Pontypridd ymateb nôl dy, dy cais gan Liam Lloyd. A wedyn cwpl o, o cerdyn felins dy, dy Llanymddyfri, ond nhw wedi nhw wedi ymateb nôl eitha dda na hanner, sgori gan y sgarmes gan Taylor Davis, A oedd hwnna, wel, oedd hwnna y, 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 conversion, y trosiad gan Jack Maynard, oedd y pwynt, pwyntiau ola ar ôl 52 o funudau, so maen nhw wedi amddiffyn eitha dda yn y, yn y chwarter ola i, i, i ennill y gêm gan, gan bwynt. Oedd gêm agos iawn, oedd cwpl o cyfleon dy, dy Pont y Pridd i ennill y gêm, oedd, oedd cic gan Josh Phillips, oedd just i glanio cwpl o, cwpl o um, just cyn y, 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 y bar. Ond, um, ond ie, yeah, fydd, fydd Pontypridd yn bach, bach yn anffodus o, o golli ddwy gêm diwetha nhw gan bwynt ar ôl, en, ar ôl fod yn y flaen ar, y, hanner, hanner, ar, ar hanner amser. Ond um, pob clod i, i, i Llanymddyfri ymateb nôl a ennill y gêm na. Ie, mae fe bron fel ni 'di rhoi rhyw fath o um, curse ar Josh Phillips nawr bod nhw wedi colli cwpl o gemau ar ôl fod ar y podlediad. Um, nes i roi uh, popeth ar y lein i weud bod y Gweilch yn mynd i ennill yn eitha sicr. Wyt ti'n mynd i roi popeth ar y lein i weud bod Llanymddyfri yn sicr o'i lle yn y pedwar ucha? Maen nhw'n un ar hugen o bwyntiau o flaen Pontypool sy'n bumed. Sa'n credu bod ti'n rhoi llawer ar y, ar, ar y llinell fyna, wyt ti, Iestyn? Na, fi'n credu mae, mae Llan yn y frig yn eitha, eitha cyffyrddus lan, lan y frig y, y, yr, yr Indigo Prem. Am, a ie, yeah, mae ma, ma fe, ma, ma nhw'n tîm dda, maen nhw'n gallu chwarae dda, ond falle os maen nhw ddim yn chwarae dda mewn un gêm, maen nhw'n dal gallu ffeindio ffordd i ennill, fel nath nhw ar y penwythnos yn erbyn Pontypridd. So, fi'n credu maen nhw'n mynd i fod yn saff yn y, yn y pedwar ucha ar y diwedd y tymor. Ie, yeah, um, tîm arall sydd ar y foment yna, Glyn Ebwy, um, maen nhw ar 54 o bwyntiau, 7 tu ôl Llanymddyfri, Casnewydd, 9 pwynt tu ôl Glyn Ebwy, ond uh, tair gêm o fantes o, o flan Glyn Ebwy, maen ma, ma nhw mond i chwarae 12 gêm. A wedyn Caerdydd yn bedwerydd, Pontypool, 2 bwynt tu ôl Caerdydd yn bumed, Aberafon, 5 pwynt pella a Pontypridd a Merthyr jyst tu ôl nhw. Uh, Wel, ni, ni wedi gofyn y gwestiwn yma bron pob wythnos, a mae wedi newid bron pob wythnos. Um, pa dimoedd eraill sy'n sicr te? Llanymddyfri, fi Glynebwy ti'n nawr meddwl yn sicr, neu ti'n credu bod siawns go dda bod nhw'n mynd i fod yn y pedwar ucha, neu rhywun arall? Um, o, fi'n dal yn meddwl bod Glynebwy mynd i fod yna. Wel, rhywle yn y top 4, top 5. Um, ond mae, mae fe'n anodd i weld ar rhywbeth uh, gemau mor agos a wedyn mae felly fel surprise result sy'n dod o dim byd. Mm. So, smod, fel, tîmoedd fel Aberafan, tîmoedd fel Pontypridd a Merthyr, smod, mae, mae gemau agos maen nhw wedi colli, maen, maen nhw'n mynd i effeithio nhw ar diwedd y tymor. So falle bydd tîm fel Gnebw, falle mynd i fod yn ffain. Casnewydd falle mynd i fod yn ffain. Um, a ie, yeah, wedyn mae Pontypool, Caerdydd. Um, fi wedi colli un tîm mas, fi'n meddwl. Um, pwy arall? Aberafan, na, ti'n gweud nhw gyd. Aberafan, Pontypridd, Merthyr. Ie, yeah, mae, mae llawer o tîm oedd yna, dim ond un safle yn y, yn y pedwar ucha, so... So, dyna pam ni'n gwylio'r Undeb Prem, i fod yn onest, oherwydd mae fe, ma fe mor agos. Ie, yeah, ti'n gwybod, hyd yn oed edrych nôl i dimoedd fel Abertawe, maen nhw ar 24 o bwyntiau, mae'r belled, mae gêm dyn nhw, um, ar, um, well, mae gêm uh, ychwanegol dyn nhw o gymharu â Gaerdydd. Uh, os maen nhw'n ennill hwnna, da bwynt bonus, maen nhw mond 30 o bwyntiau tu ôl Caerdydd, sef wel, tair fuddugoliaeth, really, um, da pwynt bonus. So mae ma, ma popeth mor gyfyng fyna, a fi'n credu, fi'n credu dyle... O, sa'n sôn siŵr, actually, sa'n mynd i roi enw. Fi'n fi credu dyle, dyle Glynebwy gyda yna, Casnewydd dy, dy gemau ychwanegol, fi'n credu dyle nhw fod yna, a wedyn, wel, unrhyw un o'r pump tîm ni wedi sôn amdano, Caerdydd, Pontypŵl, Aberafon, Pontypridd neu Merthyr, mae ma, ma fe'n, uh, wel, bum fight maen nhw'n gweud yn Saesneg, yfe? Sa'n sa siŵr os bod hwnna'n, uh, os bod hwnna'n gyfieithu i Gymraeg, so wna i ddim trio fe, ond ie, um, yeah, brwydr go, go iawn rhwng y tîmoedd yna am y safle ola yn y pedwar uchaf. Um, Wel, dyna popeth dros y cyfnod diweddar. Ni wedi sôn am bron bopeth nawr. Um, ni wedi bod yn neud peth pob wythnos yn paratoi ar gyfer cyhoeddiad uh, carfan Warren Gatland ar gyfer y chwe gwlad, sef wythnos i heddi. Mae hynny'n syni yn dyw e, o feddwl bod um, y cwpan y byd mond ti digwydd rhyw ddwy, tair mis yn ôl. Um, ond ie, yeah, um, mae hynny ar drothwy um, y carfan yn cael ei ddewis. Felly, ni wedi gwneud maswyr, ni wedi gwneud rhif chwech, beth am cefnwr te? Oherwydd fi'n credu mae hwn yn frwydr go iawn. Mae, mae gymaint o sôn am newid safleoedd, chwaraewyr sy'n gallu chwarae yn safleoedd ar eraill falle. Um, megis rhywun fel um, Kai Evans, os sa'n credu fi wedi gweud megis erioed efo mywyd i, so fel, fel. Um, ond hefyd beth am chwaraewyr fel Lewis Rees-Zammit neu Josh Adams yn symud nôl i gefnwr, pwy, pwy bydde dy ddewis di fel cefnwr i, i ddechrau yn, yn, um, yn rhys 15 dros Gymru i ddechrau da, a falle wedyn pwy, pwy yw'r uh, chwaraewyr eraill sy'n gallu um, fod na i, i gynorthwyo o feddwl fod chwaraewyr fel Liam Williams ddim ar gael oherwydd bod e mas yn Japan, a uh, Lee Halfpenny wrth gwrs wedi ymddeol yn rhyngwladol. Ie, yeah, fi jyst moyn dweud fel yn gair well na, na megis. So, yn just, just uh, gallu cael cymryd bach mwy o eiliadau neu penderfyniad. So, O'n i'n mynd i weud oedd o'n i'n mynd i cael uh, mention i Glan Taf, ond mae ma, ma hwnna'n dod nôl i um, o, o astudio um, Wel, astudio yn TGAU, a oedd e'n gweud megis Trindod Fain y Sa- Safem, sef uh, un o'r oh, deuddeg... O, ti'n neud y deuddeg poem ar gyfer TGAU? Nes ti'n neud hwnna? O, um, o. Deuddeg fardd. O na, falle ni, um, ni, falle, o'n i, o'n i yn y set canol, ni'n meddwl, so... So ie, yeah, fi, fi ddim credu, fi ddim di dy deuddeg, just a, just a, just a nerd lan top yn gallu neud na. Ond, oh. Megis yeah. O'n i'n cofio cwpl o ffrindiau dy, dy deuddeg neu, oh, mae hwnna'n anodd. So, um, yeah. Um, ble o'n i? Cefnod. Siwr siwr fi wedi ffindo ffordd o gael o'n i i iaith Gymraeg, ond ie. Mae hwnna un wath na link fi. Bydde Owen Siôn Williams, uh, athro Gymraeg, um, yn fraf, uh, braf o hwnna, uh, o Glan Taf. Anyway, symud ymlaen ymlaen. Iestyn, pwy fydd gefnwr, fi'n dropo popeth fan hyn, pwy fydd gefnwr Cymru? O, um, oh, os, os ni'n torri yn lawr, mae dy ti Kai Evans sy'n gallu chwarae fel cefnwr neu deg. Fi'n credu mae fe mwy na cefnwr ar y foment. Mae dy ti Josh Adams a Louis Rees-Zammit, dwy asgellwr sy'n gallu chwarae fel cefnwr. A wedyn mae 'da ti Cam Winnett, rhywun sydd ddim 'da llawer o brofiad, a, ond mae fe'n out to out fullback fel maen nhw'n dweud. Mm. Fi moyn gweld Cam Winnett i, yn personol, herwydd mae wedi cael dechreuad really dda. O'n i'n meddwl yn y tywydd yn Pen y Bont, oedd wedi chwarae'n eitha dda yn enwedig ar dechrau'r ail hanner. Mi nath Gweilch dechrau ymateb nôl. So, on, so fi moyn, fi moyn gweld Wynne chwarae, ond fi'n meddwl, ww, fi'n meddwl bydd, ww, fi ddim yn siŵr. Fi'n credu mae fynd i pigo un o'r ddwy asgellwr i chwarae fel, fel cefnwr, ond fi ddim siŵr pa un. Fi'n meddwl Adams. A wedyn mae Zammit a Dyer asgell. Fi'n meddwl Adams 'fyd. Yym, na i fynd trwy reswm i fi. So, mae fe'n ffan enfawr o Adams, mae pawb yn gwybod 'na, a mae fe'n ffan fawr o Rio Dyer, mae pawb yn gwybod hwnna, mae fe 'di gweud e pob tro mae wedi cael cyfle i weud e. Um, fi'n credu mae fe, bydd e'n lico cael y cyfle i gael Rio Dyer mewn y tîm. Um, ond mae un, mae un peth arall i ychwanegu hwn, wel, dwy beth actually. Un yw Feyi Waboso a sefyllfa 'da fe, os mae fe yn gallu bod yn rhan o garfan Cymru, ar y foment mae fe'n edrych yn ôl sôn o bobl eraill bod e'n mynd i Loegr, ond os mae fe'n gallu bod yn rhan o garfan Cymru, bydd e, ydy e'n dod mewn i'r tîm. A'r llall yw Mason Grady, cos y ffordd mae fe'n ware, mae fe, mae'n rhaid i fe ware rhywle, mae'n rhaid i fe fod yn rhan o'r 23, felly ydy e'n rhan o'r tîm cychwynnol ar yr asgell neu yn, yn mas yn safle 3 ar 10. Um, a wedyn, fi'n fi teimlo fe'n anodd oherwydd mae Cam Winnett, sa'n credu bydde, bydde'n chwaraewr, bydde Gatland di edrych arno llawer, hyd yn oed yn tyfu lan oherwydd sa'n credu bod e siap y gorff e, mae fe ddim, mae fe ddim yn boi fawr. O'n i'n meddwl bod rhywun fel Jacob Beetham falle, fwy o gyfle i ware dros Gatland. Um, ond, mae, mae Cam Winnett i ddangos, mae fe'n gallu gwrthymosod, ni'n gweld yna, mae fe'n gallu, mae fe'n step rili dda da fe, mae fe'n gallu um, symud ei gorff, mae fe'n gallu torri, mae'n gallu sgori ceisiau fel nath yn erbyn y Dreigiau. Ond, mae fe'n dangos bod e'n wych dan y bel uchel, wythnos wrth wythnos, a bod e'n bod e'n gallu taclo'n rili dda. Um, Ond ie, fi dal yn meddwl taw Josh Adams yw e. Felly, ie, mae fe, ma fe'n anodd fi'n credu. Um, Josh Adams yw, yw ffefryn i fi, a wedyn, ie, yeah, dod tri ôl wedyn, pwy, pwy bynnag ti'n dewis ar yr asgellwyr, sa'n credu bod, bod lawer ar ots 'da ti. Be amdano ti, Iestyn? Cos sa'n sa gweld e ddim yn pigo Adams mewn y tri ôl. Ie, yeah, fi credu mae Adams yn mynd i fod yn y rwle. Um, outside bet am y tri ôl yw Keelan Giles ar y foment. Fi credu mae wedi chwarae eitha dda dros y ddwy gêm diwetha, fi'n meddwl. Er, mae, ma pawb yn ei dweud falle mae anafiadau yn gynharach ei yrfa, ond mae, mae wedi yn dawel di just crepan mewn, a fi credu Fi ddim, fi ddim yn dweud fod mynd i dechrau yn y chwe gwlad, ond falle rywle yn y carfan dydd Mawrth nesa. Byddwn ni'n synnu ar hynny, mond o... Mae ma, ma Giles bod yn ware'n wych, mond oherwydd pryd oedd Giles yn ware'n anhygoel, oedd Gatland ddim moyn bigo fe. Wel, fi'n meddwl oedd Howley yn... Um, ar, Falle, ie, ie. Wel, ie. Yeah. Out, outside bet, fi'n meddwl. Falle bydd Giles yn y, fel, yn y, yn y carfan. Fi, fi, fi ddim yn dweud fod e yn mynd i dechrau o flan Dyer, fi, fi, fi ddim yn credu mae fe'n, ond um, yeah, Dyer, well, mae Grady ta dyn hefyd, falle, falle Grady ar y fainc. Mm. So os mae rhywbeth yn mynd o le, mae fe gallu mynd lan fel 13 neu ar y, neu ar yr asgell, neu fel, um, neu fel yn y reng ôl, fel ni wedi gweld uh, dros, uh, yn, yn ywedig yn Pen y Bont. Ond, um, ond ie, yeah, fi credu Dyer, Giles a Zammit, a so, falle by, by, by Grady ar y fainc a, a falle bydd Giles yn y, yn extended squad. Ti'n credu bydd Dim ond un o Cam Winnett a Kai Evans bydd yn y garfan. Mae hwnna'n anodd. Fi, fi Neu ti'n credu'r ddau? Fi wedi cofio os ni wedi dod â Kai Evans fel deg fel wythnosau yn ôl. Ie, fi'n trio cofio hwnna. Ond fi ar yr un, fi ar yr un peth, fi'n meddwl dim ond un nhw sy'n cael ei ddewis. Ie, yeah, yn, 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 wel, yn, wel, os mae, os mae Evans yn mynd fel deg, wedyn mae mae o lled y Wynette. A wedyn mm. ti ddim moyn, so, falle bod un, un, un mwy na, na dylen nhw yn y, yn y cefn. So, ie, yeah, falle bod ti'n gywir dyna. Falle ddim yn dim ond un o'n nhw, falle sy'n mynd i'r um, Wel, Ioan Lloyd, un arall, smo, fel, oedd e'n mynd i chwarae fel deg neu fel cefnwr, nawr mae, nawr mae Costello nôl. Ma, ni'n gallu, ni gallu sôn amdano hyn trwy'r nos, fi'n meddwl. Ie, yeah, allan ni, a well i ni stopo rhywbryd. Ond newn ni fynd trwy ein carfanau ni penwythnos nesaf, falle 15 ni'n credu bydd yn dechrau y gêm gyntaf, oherwydd mae gymaint o newidiadau mynd i fod. Um, Os chi'n gwrando ar hwn a moyn rhoi'ch barn chi, plîs rhowch barn ar y cyfryngau cymdeithasol. Um, dilyn popeth ar drydar ac yn y blaen a gwylio ni ar YouTube fel nath Iestyn sôn ar y dechrau. Os chi'n mynd yn confused, fi'n credu nes i rwygo fy mhoced i, o'n i'n edrych lawr yn fy mhoced yn, yn y pyjama bottoms fi'n wisgo. That's nice and polite, anyway. Ond ie, yeah, diolch yn fawr am wrando i chi gyd. Diolch i Iestyn am bopeth a am ddod ar bod. Ac am flwyddyn newydd dda, newch chi gyd joio. So long.